Chumna hingjaba maitai amasung nagasing Kukising yeknaba amata leite haina henjang kuki khulgi chipna phongdorakli state asigi kukizo singna khundariba mafam singda pusilakpa potchai sing thingduna economic blockade chatharingai cheirak asida Kangpokpi district ki leimakhongda leiba henjang kuki khulgi village sip ke lobumna kuki naga amasung maitai khudingmak yeknaba nate hairaduna matam sangna Kanglup sing asigi marakta ungkhatnaba thokliba asida kham thengna wariba si Kanglup sing asigi misam miyamni hairi village sip asigi wafam asi tha ama makhairom hena national highway to Imphal Dimapur lambi gi Kangla Tombi gi Namduilong amasung Imphal West district ki Kanto Sabal da naga amasung maitai singna lambi sing asida economic blockade chathaduna Kangpokpi tamna pusilakpa chana thaknaba potchai hidak langthak amasung atai essential oiba potlam sing pusilakpa thingba asina kuki amasung naga singi marakta ungkhatnaba hengkalakliba asiga mari leinana mahakna phongdokhibani mahakna makha taraduna hai Manipurda kuki amasung maitai gi marakta chahi ahum hena irang thoktuna awaba kaya mayoknariba asina chumna hingjariba kukizo community gi miyamna naga amasung maitai sing asi miyamgi yeknaba oina ude aduga naga amasung maitai singi marakta su subtribe kaya ama yauri makhoi singna su kukizo miyam asi makhoi gi yeknaba amagum laude haiki Christian dharma satpa maitai kaya naga taba mafam singda khundariba sing asi conflict asina awaba kaya mayokna handuna lakli makhoi sing aduna kuki gi mayokta khak leikhide haiki mahakna makha tana hai hauji Kanglup ki marakta thokliba ungkhatnaba sing asi Kanglup sing asi gi lusingba kharana tokhaiba agenda singaloinana aikhoi masel gi marakta khaibung tanaba senbani adubu kuki naga amasung maitai singi chumna hingjariba mioi singnadi santi leina hingba pami amadi makhoina thamoi sengba achumba lusingba singi matung inba pami haiki mahaki henjang kuki khulgi khunja singna leimakhong army headquarter da leiba Kendriya Vidyalaya da mahai tamliba maitai naga natraga atai community ki mahairoi singda school asida karakpa matamda apanba pikhiba leite amadi school asida mahai tamba karakpa mahairoi khudingmakta tekta kaidana sathok sasin tauba yahangani haina phongdokladuna leimakhong singmang asida makhal makha kyagi movement tauba sing asi hojik chathariba economic blockade asi handoktri faoba athingba leikhigani hairi UNC na sathariba economic blockade asi hangtoktuna Kangpokpida chana thaknaba potlam sing phanghanbiu haina COTU governor da taksinkhre UNC na national highway to Imphal Dimapur lambi da sathariba matam kaktaba economic blockade asida governor na mityeng changnaba amasung Kangpokpi district da hidak langthak yauna nomagi tangai fadaba potlam sing phangananaba COTU gi maikaidagi Manipur gi governor Ajay Kumar Bhala da memorandum khusinakre COTU gi memorandum adu governor Ajay Kumar Bhalana senapati da khongchat pangthokluraga Imphal tamna halakpagi lambida Kangpokpida khusinakhibani COTU gi maikaidagi governor da pisinkiba memorandum adu da hariba singdi UNC na national highway to da sathariba unconstitutional oiba economic blockade asina maram oiraga Kangpokpi district ta hidak langthak yauna nomagi tangai fadaba potlam sing phangdabagi awaba kaya mayoknare economic blockade asina Imphal dagi Namdilong Kangla Tombi phawraga amasung Dimapur dagi taphongnaga phawraga Kangpokpi district tamna purakadaba chana thaknaba potlam sing pumnamak thingjin khiba asina district asida potchai phangdabagi awaba mayoknare hiram asigi matangda Kangpokpi district administration amasung security agency ga kayarak hana wari sanarabasu positive oibo khongthang amata lokhalaktri maramaduna governor gi maikaidagi hiramasida mityeng changduna national highway to Imphal Dimapur lambi gi paring sing haibadi kharomdana Namdailong Kanglatombi nongchuplomdana IT road ki Chawang Kining awanglomdana senapati mayagi tafongnaga amasung nongpoktana Yangangpokpi area da leiriba blockade point sing asi lauthokpiu blockade asina maram oiraga kukizo community da natana Kangpokpi district da leiriba Nepali Paumai amasung Thangal community yauna punna miyoi lakh amaga lising maudra manga da chauna chaitheng phangle Kangpokpi district ta hojik oriba law and order gi fibam gi matang da paladuna police na Kangpokpi district ta jurisdiction lansinanaba thabak torokpa asina khudongcha daba kaya mayoknare Kangsup amasung leimakhongda leiriba police station sing asi mapung faba policy sing power thambiu haibagi warol sing yauri Kanto Sabal da blockade chathariba sigi mayokta sangsilakpa khongjangi afa phatagi daitya lengakna pugadabani committee
हौखिबा मे 15 इम्फाल वेस्ट की मनुंग चनबा लेमखोंग हिल टाउन मयागी कांतो सावलदा हौजिक चथरिबा ब्लॉकेड असिना मरम ओइरगा मफम अदुदा लैरिबा नेपाली अमसुंग ललोन इतिक तौरिबा देशवाली यावना कुकीजो पुन्ना लिसिंग तरागी मथक्ता खम थेंगना अवाबा मायोकनेरे मरम अदुना ब्लॉकेड असिगी मायोक्ता संगसिलकपा खोंजंगसिंग अफफतगी दायित्य लेंगाकना पुगदबनी हाइना लेमखोंग एरिया प्रोटेक्शन कमिटीना थादोरकपा चेरोल अमना हाइरी चेरोल असिना मखा ताना हारिबना कांतो सावलदा चथरिबा ब्लॉकेड असिना लेमखोंग इरेंग लियांगमई विलेज मखान अमसुंग लेखाम पोकपीदा लैरिबा मियाम लाइफ सेविंग मेडिसिन यावना नोमगी तंगाई फदबा पोटलमसिंग फंगदबदगी खम थेंगना वारे मसीना मरम ओइरगा मखोइदा खांगबा ngambagi pankhai adu hendokre blockade asibu yaningdaba phongdoktuna haukiba July 2 da peaceful protest rally ama pangthokre adubo army authority gi maikaidagi numit humni gi manungda kanto sabal gi blockade asi hangdoknaba honagani haina rally adu makhatana chathankhide army na thajaba pirakhiba dugi matung ina numit humni adu ngairaga lakhi अदुबो हौजिक नुमित मंगानी सुख्रबसु ह्यूमैनिटेरियन ब्लॉकेड असि हांगदोकपगी फिबम लैट्री मसीना मरम ओइरगा नोमगी अवाबा चैथें कया मायोकनरे मखोइगी चही नौरिबा अमसुंग चही यामलबा अहल कया हिदाक लांगथक फंगदबदगी अवाबा मायोकनरे आर्मी ना हाइबगी मतुंग इना कांतो साबलदगी लेमखोंग स्टेशन दा लैबा केंद्रीय विद्यालयदा तमलिबा मैतैगी महिरोइ कया अमदि मणिपुर गी स्कूल की एक्टिविटी दा सरुक याहल्ली असिगुंबा फिबम असिना मरम ओइरगा लैखोंग अमसुंग मसिगी अकोइबदा लैरिबा मियामना मखा ताना खांगबा ngambagi पांगल लैट्रे मरम अदुना लैखोंग एरिया प्रोटेक्शन कमिटी की लुसिंगबा सिंगना गवर्नमेंट की अथॉरिटी सिंगना मखोइदा पिरखिबा थाजबा सिंग अदुगी मतुंग इना दायित्य लौरगा लाखिबा अदु खुदक्तगी हंदोकले मरम अदुना लैमखोंगी मियामना ब्लॉकेड असिगी मायोक्ता मखोइना मतिक चाय हाइना संगसिलकपा खोंजंग सिंगदा थोलकपा अफफतगी दायित्य पुंबा गवर्नमेंटना पुगदबनी हाइना चेरोल अदुना मखा तारकली इंडिया की गेंग मरी लेनबा मियोय कुन मरी US कैनाडा यूरोप ता फारे FBI ना ग्लोबल लॉ एनफोर्समेंट अथॉरिटी सिंगा खुसमनदुना ऑपरेशन हार्ट बॉल चथदना मफम यांखै हेनबदा थी हुंबगी थबक चथखरे US कैनाडा अमसुंग यूरोप की मफम यांखैरोमदा चथखिबा ऑपरेशन दा इंडिया की ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट का मरी लेनबा मियोय कुन मरी फाबा ngamle फारबसिंग अदुगी मनुंगदा मियोय अमदी कुमजाली सिंगनी कुन हुमदोइदा खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट हार्दीप सिंह मिर्जा कैनाडा दा हाटखिबदा मपुंग ओइना सेनबनी लॉस एंजेलिस कैलिफोर्निया इंडियाना जॉर्जिया कैनाडा अमसुंग स्पेन की तोंगान मफम सिंगदा थी हुंबगी थबक चथखि बिस्नोय गेंग समनबा मियोयसिंग फानबगी पांदमदा अखनबा ऑपरेशन अदु चथखिबनी रिपोर्ट अमगी मतुंग इना बिस्नोय कोर्टेल की मरु ओइबा मियोय क्यामरुम कैलिफोर्निया कैनाडा अमसुंग यूरोप की मफम क्यादा लै हाइरी इंडिया खक्तदा नतना तोंगान बलेबाक सिंगदा लैरिबा सेंजाव पाइबा नन रेसिडेंट इंडियन सिंगदगी नमदुना सेल खाइगटपगी थबक तौरिबा गेंग खुटपु असि ममांग सहिदा कैनेडियन अथॉरिटीना टेररिस्ट आउटफिट ओइना लाउथोख्रबनी उख्रुल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ओंथोकपा फिबम अमदा लैरमले नर्स खक्ता नतना डॉक्टर फाओबा महut सिलगा थबक पुरगा लैरमले मणिपुर लेंगाकना अचौबा सेनफम थाददुना उख्रुल डिस्ट्रिक्ट की मिसमियाम की अना लायेंग की खुदोंचाबा फंगननबा थमलिबा उख्रुल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ओंथोकपा फिबम अमदा लैरे अना लायेंग बदा चंगबा मेडिकल इक्विपमेंट सिंग निंगथीना लैतबगी मथक्ता तंगाई फदबा पोलम क्यामरुम वाटपना मरम ओइरगा हॉस्पिटल असि चलाइबदा खुदोंचादबा क्यामरुम मायोकनरी ख्वाइदगी हेना नुंगाइतबा अमा हाइबा तारगदी मणिपुर लेंगा की स्कूल सिंगदा ओजा महut पुहनबगी कल्चर अमा लैरिबा असिगुमना मेडिकल प्रोफेशन दा थबक तौरिबा नर्स सिंगसु महut पुहनबगी वाकत असिमकसु हॉस्पिटल असिदा लैरि मसिगी सुमथक्ता डॉक्टर फाओबा लेंगाकना हापखिबा डॉक्टर अदु नतबा अतोपा अमना महut पुरगा लैरंबा थेंगनरे थवोंग असि ngasi पीपल्स यूनाइटेड यूथ अलायंस पुयाना फुटहिल्स नगा कोऑर्डिनेशन कमिटी का लोइनना उख्रुल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दा चतुना येंगसिनबा चतपदा थेंगनरखिबनी हॉस्पिटल अथॉरिटी ना फोंदोरकपगी मतुंग इना लायेंग संगसिदा लेफम थोकपा स्टाफ सिंग वाटपगी अवाबा अमा चाउना मायोकनदुना लाखली हाइरी मसिगी सुमथक्ता हॉस्पिटल अमगी लेफम थोकपा इंफ्रास्ट्रक्चर कयासु वातुना लैरी हॉस्पिटल अथॉरिटी की माइकैदगी लेंगा की मरी लेनबा डायरेक्टोरेटा अइबा चेरोल पिसिंदुना कयारक हना वाकत ख्रबसु हौजिक फावबा अवाटपसिंग मेंखतपीदना लैरी हाइरी
hospital asidagi phangba report ki matung ina laying sang asida nurse kunthra ga humdoi leigadaba supnadagi nurse tara khakta leiri masigi manungda mahut sinba kaya amasu yauri NEM ani leigadabada ama khakta leiri nursing officer manga leigadabada ama leiri aduga nursing superintendent gi postu hangduna leiri loinana dharma radiology transfusion medicine singba maru oiba department kaya asigi doctor ama faoba leitri masigi mathakta yamna ngakpa amadi mipainingai oiba moongda anabasing layenggadaba doctor faoba hospital da lagdaduna atopana mahut sinduna puhalambasu thengnakhi hiramasigi matangda puyagi general secretary longjam abothena hai puyana haukiba matam kharagi mamangdagi hauraga lamdamasigi yamna sothana leiriba health sector da henba mityeng sangduna lakli tampakta leiba ana layeng sang kaya da satuna awat apasing yengshinba amadi lana tawramba kaya thidokpagi khongthang adugi makha satharakpa oina ngasi chingda leiba yamna maru oiba hospital ama oiriba ukrul district hospital da laktuna yengshinbani masida hospital asida blood bank leramdaba ultrasound machine matik sana leramdaba CT scan gi machine ama faoba leramdaba gi mathakta leifam thokpa staff masing sudana leiramba kaya thengnare masigi mathakta atai atopa ana layeng sangsingda nursing staff mahut sinduna puhalamba adudagi hendoktuna doctor faoba mahut sinduna puhalamba asi yamna khudong thiningai ni loinana hospital asida miyamda lemna phangangadaba hidak langthak kaya watliba sisu mathau tabasing yenglaga phangalu haiki India gi constitution a piriba miyoibagi hingbagi hak khongaungnabagi thawong kaya ana layeng sangsingda sathariba si lenga ki mari leinabasingna mityeng sangfam thoi health department ki commissioner director amadi official singna office khakta da leibagi mahuta field da susatuna asoiba aranba amadi awat apasing asi yengsinbiu haiki None district ki oina anti extortion drive kansinana ba amadi panduna leiriba casing losinana ba DGP na khangankhre Director General of Police Kukising IPS na None district ki oina police sing amasung security arrangement sing review tawkhibaga loinana district asi fauduna chatliba National Highway 37 Imphal Jiribam lambi sida lo kaina gari singdagi khariba sigi mathakta anti extortion operation sing kankhatnaba amadi court singda panduna leiriba case sing losinanaba paikhatpa yaba thabak paikhatnaba district asigi police official singda advice tawkhre district asigi oina lokhatliba security arrangement sing amadi police singa mari leinaba sing review taunabagidama DGP Kukising na district asigi oina lokhatliba security arrangement sing amadi police singa mari leinaba sing review taunabagidama DGP Kukising na district asigi district police headquarters ta share lauduna pangthokiba security review meeting aduda district asigi superintendent of police yauna police official singa loinana district asigi law and order gi fibam sing review tawbuga loinana crime singi moong matau amasung security arrangement sing yengshinkhi meeting aduda DGP na district asigi makok thongba police officer sing amadi personnel singda district asida law and order ningthina ngaktuna anti extortion operation sing mapangal kankhat hananaba amadi panduna leiriba case sing ningthina investigation tawduna athubada dispose tawnaba hotnagadabani haina advice tawkhi district police headquarter da police ki oiba review meeting pangthoklaba matung DGP na makha tana district asigi lamdang maida leiba CRPF ki camp ta laktuna None district ta deploy tawriba Central Armed Police Forces CAPFS ki commanding officer singaloinana security coordination meeting pangthokhi meeting aduda DGP na None district ki manung hanjina leiriba khulsingda security ki situation assess tawkhi security coordination meeting aduda maru oina National Highway 37 Imphal Jiribam lambi asida matik saba security forcing lehenduna potchai amadi passenger puba gari sing athingba amadi ayet pe yaudana chatna hanabagi matangda security ki paikhatpa yaba section thorang sing paikhatnaba akanba mityeng thamki hairi tungda DGP Kukising na None district ki khongchat aduga mari leinana district asigi civil society gi lusingba sing unaduna district asida tung koiba santi amasung tangdu leitaba lehenbagi damak miyamna police ta cooperation pibina basu CSO sing gi lusingba singda appeal tawkhi
Security Force के ऑपरेशन दा लालहौबा मरी फावगा लोइनना IT रोड चथखिबा ऑपरेशन दा खुलाई कया फागत पंगमख्रे मणिपुर पुलिस अमसुंग सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स सिंगना स्टेट असिगी तोंगान तोंगानबा मफम सिंगदा चथखिबा काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन सिंगदा आइना थिंख्रबा लालहौलुप सिंगी केडर मरी फाबंगम खिबगा लोइनना तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा IT रोडगी खुसु खुलाई कया अमसु फागत पंगमख्रे हाइरी ऑफिशियल ओइबा पाउगी मतुंग इना लालहौलुप अमगी केदरनी हाइबा निंगथौजम रोशन सिंह चही 19 लेफम ताइरेन पोपी अवांग लेकाय इम्फाल वेस्ट लेबा मियोय असी मणिपुर पुलिस की टीम अमना मसागी मयुमदगी फाबा ngamle हाइरी फारबा मियोय असी सेनखाई थुमखाई तौबदा चेनाबा मिसकनी हाइरी अमरोमदा जिरीबाम पुलिस स्टेशन की मनुंग चना नुंखाल खोंग मयादा सिक्योरिटी फोर्स न चथखिबा ऑपरेशन दा आइना थिंख्रबा कुकी मिलिटेंट ग्रुप कुकी नेशनल फ्रंट KNF की एक्टिव केडरनी हाइबा MD अब्दुल्ला हुसैन चही 19 फारे हाइरी हाइबा मियोय असी फाबंगम खिबगा लोइनना मंगोनगी सिक्योरिटी फोर्स सिंगना मैगजीन गा लोइनना कंट्रीमेट 32 कैलिबर पिस्तौल अमा अमसुंग लाइफ राउंड मंगा फागतपंगमले हाइरी मणिपुर पुलिस की अतोप ऑपरेशन अमदना आइना थिंख्रबा लालहौलुप पीपल लिबरेशन आर्मी रिवोल्यूशनरी पीपल्स फ्रंट PLA RPF की केडरनी हाइबा कैसाम केनेडी सिंह एलाइस रोजर सही 19 हाइबा मियोय असी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की उटलौ एरिया दगी फाबा ngamle हाइरी नुमित असीमक्तदा मणिपुर पुलिसना कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की सुगनु मखा लेकाय चथखिबा ऑपरेशन दा आइना थिंख्रबा लालहौलुप KCP नोंद्रेन खोंबा फ्रैक्शन की केदरनी हाइबा मोरांगथेम थोइबा सिंह सही 19 हाइबा मियोय असी फाबा ngamखी हाइरी नाकल अमरोमदा सिक्योरिटी फोर्स की अपुनबा टीम अमना ngarang तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की तामई पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा IT रोड की मफम अमदा चथखिबा सर्च ऑपरेशन दा मैगजीन सिंगल लोइनना कार्बाइन मशीन गन अहुम मैगजीन सिंग यावबा 32 कैलिबर पिस्तौल अनि AK-47 एसोल राइफल अमा लेथोट गन अहुम रेवेल लोडेड गन अनि नोंमै मरुन मरफुगनी थोय अमसुंग बुलेट प्रूफ BP जैकेट अमा फागत पंगमले हाइरी सिक्योरिटी फोर्स सिंगना फागतलबा खुसु खुलाई सिंग आइन की ओइबा थबक लौखतनबगी दमक मरी लेनबा पुलिस स्टेशन दा खुसिनख्रे हाइरी अनिरक सुबा ओइना चीफ मिनिस्टर खेमचाना कांगपोपी लांदुना माव फाव चटख्रे UNC ना CM दा नगा तरुक हाटपदा सेनबा सिंह हेक फाबगा चथरिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेड हंदोकनी अनिरक सुबा ओइना चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना ngasisu नेशनल हाईवे 2 दा कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट फावरगा सेनापति डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स यौरबा तुंगदा माव फाव चटलुरे चीफ मिनिस्टर की खोंगचट अदुदा यूनाइटेड नागा काउंसिल की मिहुत कांगबु अमगा ngasi अयुक पुंग 10 ताबदगी 13 फावबा डिप्यूटी कमिश्नर की ऑफिस दा उनखी उनबा अदुदा UNC की माइकैदा काउंसिल असिगी हानगी प्रेसिडेंट सामसन रिमई पाउलियो हौजिक प्रेसिडेंट ओरिबा NG लोरहो अमसुंग पब्लिसिटी सेक्रेटरी जेम्स हाउना सरुक याखी अदुबु चीफ मिनिस्टर वाई खेमचानबु डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर लोसी दिखो अमसुंग मणिपुर लेंगा की होम कमिश्नर अशोक कुमारना mateंग पांखी मिफम अदुगी मतंगदा फंगबा पाउना हाई स्टेट असिदा हौजिक थोकलिबा उंखतनबगी फिबम असि फाथरगा नेशनल हाईवे दा हौजिक थमलिबा डिस्ट्रिक्ट अमदगी डिस्ट्रिक्ट अमदा पुसिनबा यादबगी अथिंगबा असि लौथोकनबा चीफ मिनिस्टर ना UNC की थौमी सिंगदा अपील तौखी पाव असिना मखा ताना हाई नगा अमसुंग मैतैदा यामना कना इरांग सागतलिबसी सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन दा लैरिबा कुकी टेरोरिस्ट सिंगी लुसिंगबननी मखोइगी मथक्ता मणिपुर लेंगाकना हेना कनबा थबक लौखतलगदी इंगतप पुरकनी नगादी हानदगी हौना मणिपुरदा इरांग थोकनबा पामदबा कांगबुनी नगा सिंगदा अतमदना कुकीसिंगना लांदारकपनी हाइनसु CM दा फोंदोखी हौजिक चथरिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेड असि हंदोकनबगी अमखक्ता ngairaba पामबैदी नगा तरुक यामना तमथिना हाटखिबदा चेनबसिंग अदु फारबा खक्तदा ओइगनी मखोई फागदबनी अदुगा लोगी फंगफम थोकपा चैराकसिंग अदु फंगनगदबनी मखोई फारे हाइबा पाउ तारगदी लेंगाकना हाइबा ngaidana इकोनॉमिक ब्लॉकेड हंदोकनी हाइना चीफ मिनिस्टर दा थाजबा पीखी चीफ मिनिस्टर ना UNC दा थमलंबा वाफम पल्लदुना पावसिना हाई मिहात अदुदा सेनबसिंग सोइदना फानबा लेंगाकना थबक पाइखतकनी केस असि NIA दा सिनखिबगी मतुंग इना मखोइनसु यामना कना थिजिनबगी थबक चथरी चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट लांदुना सेनापति डिस्ट्रिक्ट चंगसिलक्लबा मतुंगदा लियांगमै ताफो खुलदा नुपा अमसुंग नुपी कयामरुमना मखुता अमुबा फिराल अमसुंग नगा तरुक हाटपदा सेनबसिंग फागदबनी हाइबा डिमांड सिंग फावबा फेस्टुन सिंग थेतुना लंबीदा प्रोटेस्ट तौखी प्रोटेस्ट मरक अदुदा
ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯈꯦꯝꯆꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯁꯤꯑꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯁꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ꯫